Lakha 10 Howraghat constituency keparlopon Robising Rongpi arong lapen Chiru Ronghang arong parong ni arong menmen tomon thepi kevang pen ajok hem rit kanohokdun. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 8 arni anerlo porphai 3 apor malom menmen tomon thepi kevang ajok Robising Rongpi arong lapen Chiru Ronghang parong ni arong along hem rit kanohokdun. Lasi haladak arat atum pen kepachinipon ateng ke chotun chodang ahem, arnam kebi ahem lapente sang haihui anta kanohokpon dolo. Lasi MLA Dorsing Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangrappon vektha pusi choningri padopon. Athema kedamtang aningkan tomon kethe kephopon ahut setame thangnat akerap longponpe puta hadak arat atum pen pachinipon. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.